Hata di na pasahathon ulos pamarae. Di hamu amangborunami dohot di namborunami, dison ro do hami pasahathon ulos herbang, ulos pamarae tu hamu. Ulos na ganjang, ulos na bidang sitorop rambu, dohot tangiangnami mangido tu Tuhanta pardenggan basa. Sai ganjang ma tong umurmu, sai dao ma parsahitan. Ulos na bidang ma on, sai dilehon Tuhanta di hamu bidang angka parsaulian dohot pansamotan. Asa sai tongtong di bagasan hahipason jala di bagasan las ni roha hamu, sauduran angka na marhahamaranggi, marsitungkoltungkolan songon suhat di robean, di sude angka ulaon dohot na masa di tongatongamuna. Ulos sitorop rambu ma ulos on. Sai torop ma pomparanmu tu joloan on. Jalo hamu ma ulos herbang on amangboru dohot namboru. Asa songon hata ni situatua ma dohononnami: Andor hadumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo, sahat tu lapo gambiri. Penggeng ma hamu saur matua paihutihut pahompu, sahat tu na marnono, sahat tu na marnini. Dipasupasu Tuhanta ma hamu. Las ma rohamu amangboru, mauliate.